Ad yuɣal ad yissin? Axaṭer d mmi. Ay, d mmi, ay. Ay, nekreɣ-t. Anwa yakk kan ara ffɣent ṛṛay-agi-inem? Fkiɣ-as ṛṛay i Muḥ. Iban-d. Non, steqsaɣ Yuyu, steqsaɣ Pilikus, nnan-iyi-d ur t-neẓri ara. Yyah. Aseṭṭer-nni tamart, ay uẓar zuzzu-zzu. Wexxer akka ad ruḥeɣ ad waliɣ. Wallah ma d nekk. Ad iyi-d-tiniḍ anda tella, teẓriḍ akken yebɣu yili. Deg wasmi i d-ɛeggneḍ ur tt-ẓriɣ, am ur uɣaleɣ. Ad k-xiḍeɣ, ad d-ɣeḍleɣ iẓerman-ik. Xiḍeɣ, sers afus-ik, ha, tiyita-nni-ak, ha. Teẓriḍ anda tella. Nniɣ-ak, wi tenɣiḍ i tenɣeḍ. Ay d-tiniḍ neɣ ala? Keččini, kečč s baby-s, keččini ad d-awiɣ, mazal semnennuḍeḍ. Ala, a Dda Ibrahim. D acu i k-id-yewwin ar dagi? Acu i d-yewwin ar dagi? Ruḥ ad xeẓreɣ a mmi, yella ugalab ula d Mhennu Zayed, ruḥ ad waliɣ agalab-aya. Azi ar dagi i t-id-tawim. Ad tt-id-wwiɣ, ad k-heddreɣ, deg ṣṣbeḥ. Amek? Tt-id-wwiɣ a Dda Ibrahim, sɛu leɛqel. Ur k-ṭelliqeɣ ara keččini. Wala wala. La ilaha illallah, ma Zayed, akkagi. Ha? Wallah, ar d baba Racid i d-tefka, ad k-ixezzeq. Ixezzeq. Ad k-ixezzeq, ad k-ixezzeq. Ad iwenneɛ. Ad k-ixezzeq. Ad iwenneɛ. Ad yeḥlu. Ur k-id-tebɛeḍ deg dagi. D kečč i d aqerru n tmacint, d kečč i d-yefkan. Ass amezwaru kečč i ṭṭfeɣ, umbeɛd wayeḍ, mačči akka i ixeddem medden. Ma wi yebɣan ad iruḥ s axxam. Ad aḥqar i tḥeqrem. Ur ken-ḥeqqreɣ ara, tameṭṭut-ik i k-yernan, mi bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ay. Bu tameṭṭut-iw, ad axessar waka. Teẓriḍ? Ibrahim a weldi. Ad k-xiḍeɣ. Ad k-xiḍeɣ keččini. Wi tenɣiḍ i tenɣiḍ keččini, ur kem-tabaɛent ara. Les jeunes tura, a xuya, ula d ṭabra ulac. Ula d ɣaci baqni terna tmeṭṭut-ik. Ay, ḥṣan. Ass-a udem-iw. Akka i ḍrant yid-i, i ḍrant d tmital-iw. Akkagi, ur ǧǧiɣ tamurt, ur ǧǧiɣ leɣwabi, titiyam-agi, ay at lehraḍ a Rebbi. Ala ttnadiɣ, acku fariɣ duduc. Ala, d lxir i k-id-yewwin ɣur-i. D lxir, lameɛna ruḥeɣ-d ad k-ciwreɣ a Ccix Yunes. Ruḥeɣ ad d-zureɣ di Lmiṣura, ufiɣ-n taqcict, ḍeggren-tt-id yimawlan-is, atan jemɛeɣ-tt-id ɣur-i. Allah, Allah, Allah. Tura ma yella wi d-isteqsan, atta ɣur-i, deg Iɣil Buni, di taddart n Lmiṣura. Isem-is teqcict-agi? Wellah ar ttuɣ isem-is. Ini-as ay wid yettḥibbin lerẓaq, yewɛer wi ten-id-yessasen. Kul tiɣilt deg-s aqeṭṭaɛ, mi d-tewwiḍ kra ad ak-t-kksen, ma yeqqers wadda uḍellaɛ, ulac deg-sen ifassen. La nesserwal ɣef leɣwabi arraw-nneɣ. Tura ruḥ a tamɣart lbaraka. Nekk ad kem-ɛawneɣ s wayen mi zemreɣ. Ad kem-ɛawneɣ di ttrebga-s. Ad kem-ɛawneɣ deg umɛic-is, ḥala ma d asmi ad d-banen imawlan-is. Ibarek Rebbi a ccix. Bla lemzeyya, wagi d lwaǧeb-iw. D lwaǧeb-iw a tamɣart lbaraka. Ad iceɛceɛ Rebbi awal-ik. Ad iceɛceɛ. Ad iceɛceɛ Rebbi awal deg Iqbayliyen iheddren tidet. Ncallah. Ad iceɛceɛ Rebbi awal deg Iqbayliyen i mazal ṭṭfen di tnaṣlit. Ncallah. Ad ibeɛɛed Rebbi iḥessaden. Ad ibeɛɛed Rebbi imcumen yerwin tamurt-agi. Ad ten-yerwi Rebbi, ma nniɣ-ak akk anda yella listiɛmar yeɛfes tamurt-agi. Ɛla ǧal iḥessaden n at nnif. Ncallah. Aɣbel deg-i tura. Ncallah. Ala tufin ara taf anejbar. Ah, tufa-yi. D kemmini, gar-am Rebbi, d wakal n jeddi Magellat, mi tezzi tẓelmeḍ yeffes, d yemma Lmiṣura yeɛlan. Ma tettakeḍ afus, ma tettferriḍ-d di teqcict-agi, ḥaca ma nufa-yas-d anejbar, neɣ nufa-d anta tamurt seg i d-tekka. Akka. A tamɣart lbaraka, akka. Nekk awal d azgen, akka. Zzyara tekfa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ad yecceɛceɛ Ṛebbi tafat-ik. Cceɛceɛ n wawal-ik. Nniɣ-am ad yecceɛceɛ. Ay, wawal-ik meqdur ɣer Ṛebbi. D Teqbayliyin at nnif. D Teqbayliyin at laṣel. Ncallah. Ad yecceɛceɛ Ṛebbi tafat. Ncallah. Irgazen iheddren lḥeqq. Ncallah. Ha-tt-a. Ad yeɣbu Ṛebbi imcumen. D at tismin. Akka ara tekfa zzyara. Tekfa zzyara. Lḥemdullah, d ayen yelhan i d-hedren. Ma d taqcict-agi, tura aqerru. Taqcict. Rriɣ-tt-id s afus-ik. Ad yecceɛceɛ wawal-ik. Allahumma amin. Ncallah. Ad tesɛuḍ lqedr ɣer Ṛebbi. Tekfa zzyara ma tameṭṭut. Ncallah. Ay, tekfa. Ad yesɛed Ṛebbi. Ad yesɛed Ṛebbi. Yeldi tiwwura, ncallah. Ad tent-yeldi fell-ak wala fell-aɣ. Ncallah. Aya. Acu? Nekk bɣiɣ ad qelbeɣ ɣef Duduc. Tqelbeḍ ɣef Duduc? Acu ara tqelbeḍ ɣef Duduc? Yemma, d lbaṭel ayen i s-nexdem, i wacu yeɛni? Ih, d lbaṭel i s-nexdem, i nexdem-as lbaṭel, acu s-nexdem azekka? Duduc tewweḍ Belɛid. Tessufeɣ-it-id ɣer tella yettmenṭar di Fransa. Belɛid, Belɛid, Belɛid. Belɛid, Belɛid, i truḥeḍ tettḥamiḍ. Mačči d yid-s. Mačči d Belɛid i s-nexdem les problèmes mi yella deg Fransa. Ur s-yexdim ara les problèmes. Samuel as-d-yesserqam iḍudan imi d-tessufeɣ Belɛid. Samuel as-d-ihder fell-as la t-id-yessefraḥ, tessufeɣ-it-id s azniq. Wacu yemma, yeɛni ma qelbent fell-as, acu i yellan fell-as, ixi yelli-s ɛemmi? Yelli-s ɛemmi, yelli-s ɛemmi, ma tesɛiḍ yelli-s ɛemmi, ma temmut, ma d yemma-s, yemmut baba-s. Oh, tenɣiḍ-iyi s Belɛid, ma lkan ḥejbi. Teẓriḍ ma tebɣiḍ ad dduɣ yid-s ad teffɣeḍ ula ma ffeɣ-iyi syin-agi. Ffeɣ-iyi syin-agi, ula ɣer merḥeḍ s kasrut-agi. Kemmini ad tettdifundiḍ ɣef tinna, ɣef Dda Ṣurdiya. La, sima Nna Tasa. Awal tselmeḍ. Fell-ak i la ttnadiɣ acḥal aya. Ayɣer a yelli? Ayɣer a yelli? Tqeggreḍ taqcict. Kul aql-aɣ acḥal ayagi d anadi. Ur iban anda i d-teṣbeḥ. Ma yella ur tt-nufi ara, ḍebber aqerruy-ik ad tazzel deffir umger. Amek? Amek? Nekk ma neggeɣ taqcict di leɛnaya-m, ur d-ggar ara les problèmes-agi di leɛnaya. Problème. Leɛnaya-m, leɛnaya Rebbi, ur d-ggar ara di les problèmes-agi. Ur tt-tettabaɛeḍ, ama d tesɣerbeḍ. Acu ur d-ruḥeḍ ara taɣeḍ nruḥ, yelli? Ṣbaḥ nnuṛ. Axi, tura lmektub ur sɛiɣ deg wacu yelli, ur sɛiɣ d acu yellan gar-aneɣ. Di leɛnaya-m, leɛnaya-m, leɛnaya. Leɛmer di tseksu. Tura therbeḍ, tura iban anda d-teṣbeḥ. Lḥaṣul, ḍebber aqerruy-ik, ma ur tt-nufi ara, kul aql-aɣ nessufeɣ fell-as imqelben, ma yella ur tt-nufi ara, ḍebber aqerruy-ik. Ah, ur d-uqiɣ ara kan. Ur d-uqiɣ ara. Ur d-uqiɣ ara. Anef-as ihi, ihi umbeɛd ur ak-d-uqiɣ ara. Ihi umbeɛd. Ihi ad iban. Di leɛnaya. Ad iban amek leɛmer di tseksuḍ. D amezgam ma yella wasmi d-tekkseḍ. Atan dɣa ssukkseɣ-ak-d di leɛnaya. Ssukkseɣ-ak-d dɣa d Ah, la, la, la. Ur iban d acu s-txedmeḍ arma attan terwel. Asemḥ-iyi a Nna Tasaɛdit, di leɛnaya. Ur ismaḥ. Ḍurreḍ-iyi deg lhedra-agi, lɛar di tḍurreḍ mliḥ. Ḍurreɣ-k, asemḥ-iyi. Ḍurreɣ-k, mazal-ak ḍurreɣ. Ah, semḥ-iyi. Ma nufa taqcict yeskan, ma ur tt-nufi ara, ḍebber aqerruy. Ah, c'est bon. Ah, bas ihi, ruḥ, ihi, truḥeḍ. Ihi, ɣur-k ad truḥeḍ ad tt-id-nadiḍ. Sani tuɣal? Anda yella ɛeggun ad d-iruḥ ɣur-neɣ? Ah, wellah, ma ur tt-nufi ara, ar d-tali tasent s weɛrur. Ar d-temzel deffir umger. Ay aɛeggun, ay ajalul. Akka i txedmeḍ yak. Tɛesseḍ fell-i. Akka a Nura, wekkleɣ-am Rebbi. Anna, wekkleɣ-am Rebbi a Nura. Tesderwceḍ-iyi, teffɣeḍ-iyi deg lexlawi. Wekkleɣ-am Rebbi a Nura. Tella teɛzizeḍ fell-i d weltma. Tesderwceḍ-iyi, tessufɣeḍ-iyi deg lexlawi. L'égoïsme n'est pas bien. Toute femme a le droit de choisir son conjoint. Toute femme est libre de circuler et de voyager partout dans le monde. Toute femme a le droit de participer aux événements culturels et politiques. Droit à l'égalité. droit d'être acceptée telle qu'elle est. Non à la soumission. Baba. D acu a yelli? Teẓriḍ d acu i urgaɣ? Ncallah d lxir, bdiɣ ad ttcirriweɣ. Duduc. Urgaɣ Duduc. D acu, ncallah d lxir? Duduc truḥ-d ɣur-i teqqar-iyi-d: Aha Nura, yaxi kemm i d weltma, wacu i txedmeḍ akka? Ur ttaggad, ur ttaggad. A baba, s acu i yuɣen Duduc? Duduc, s acu i tt-yuɣen a baba? S acu i tt-yuɣen, aṭas ayagi truḥ. Nesnejla-tt, nettat ur terbiḥ, nekkni ur nerbiḥ. Truḥ-d snat ur tt-ssineɣ ara. Acu i m-d-nnant, ncallah d lxir? Duduc teqqar-iyi-d: Ya Nura, yaxi kemm i d weltma, wacu i txedmeḍ akka? Tessehbleḍ-iyi. Ay yeḍran. Ur ẓriɣ ara, yiwet teqqar-iyi-d l'égalité. Ɛedlen yergazen tilawin tura akken ad nettwali. Oh, a baba, wah. Ih, rnu-d. Yiwet teqqar-iyi-d liberté de voyager. Ala ttbellagent tura. Oh, a baba, ur d-qqar ara akka. Ih, nettat terwi, nekkni nerwi. D yemma-m i d mixar, d nettat i ixemmen akka, ẓriɣ nekk ttɛafeɣ cwiya ddunit. Nekki daɣen, nekki daɣen a baba. Drus i s-xemmeɣ nekki. Ha? I tura nettɛici i lɣaci. Nebɣa rrbeḥ i nettat, nebɣa rrbeḥ i nekkni. Amer tebɣa ad terbeḥ nettat, kemmini ad trebḥeḍ, yeffeɣ leɛqel. Nettmuqul lɣaci, ad nettɛici i lɣaci, nettu iman-nneɣ. Nugi ad nali, ad nif leǧnas. Wissen ma yi-tsemmeḥ Duduc. Teẓra belli yelha ssmaḥ, nettat ad am-tsemmeḥ. Ayen i s-xedmeɣ akk teffeɣ-d leɛqel-is. Ad d-yefk Rebbi ttawil a yelli. Ad d-yefk Rebbi ttawil, ad d-yefk anejbar, ad d-yefk anejbar, ad ɣ-t-id-yefk i nekkni. Ur iban d acu ad d-nini, ad ɣ-ttawint lwehmat. Ad ruḥeɣ ad ẓreɣ ula d nekkini Ccix Yunes. Tikwal yettarra-yi-d ar leɛqel-iw. Yessen akk timsal n ddunit, yessen akk timsal n tmurt. Ini-as urgaɣ Duduc. Ad as-iniɣ, akkenni ad treyḥeḍ ula d kemmini, nettat ad treyḥ, ad nili akk bxir. Akka nettat ur terbiḥ, nekkni ur nerbiḥ, nenhewwal i merra. D aɣbel ar ɣur-s, d aɣbel ar ɣur-neɣ, ur nebɣi ara akkagi. D acu i tebɣiḍ? Semxelleɣ-tt Duduc. Akka nerwi akk, ur terbiḥ la nettat la nekkni. Ad d-ifk Rebbi anejbar i lmumnin. Ih. D nqesdeɣ-k-id a Yunes, ad k-d-iniɣ d acu i turga yelli. Ẓriɣ ɣur-k kan i d-ttruḥuɣ. Teffreɣ lbaḍna wamma ad slen lɣaci. Ayen turga yelli-k ẓriɣ-t ad ɣafel. Bla ma tenniḍ-iyi-t-id, twalaḍ? Tesxerramt, tesrewlem laṣel. Taqcict-nwen ad d-tuɣal. Ncallah. Tella, ur ttagadet. Lameɛna ur tessehrabt ara. Ayen i txedmeḍ a Ibrahim ur ilaq ara. Tneǧdeḍ s yelli-k. Kra n win ineǧden s yelli-s leɛmer tezweǧ. Yelli-k, yelli-k, ad s-d-yefk Rebbi lmektub-is. Nekk walaɣ ayen ur twalaḍ ara. Elisabeth ? Ah, bonjour. Bonjour. Ça va ? Ça va, ça va. Ouais. Oui. Quoi de neuf ? Je profite du soleil. Ouais, comme moi, j'étais en train de faire mon footing. Je vois ça. Par hasard, tu aurais des nouvelles de Doudouche ? Alors justement, oh là là, c'est un petit peu un problème. Ça fait 4 mois que j'ai pas du tout de nouvelles. Comment ça ? Je sais pas si vous êtes au courant, elle a eu, enfin, ça s'est mal fini en fait avec son histoire de mariage. Vous étiez au courant aussi de... J'étais au courant de cette histoire, voilà. Mais qu'est-ce qui s'est passé ? Apparemment, le mariage devait pas se passer finalement et elle m'a appelée d'urgence il y a 4 mois en me disant : oui, je vais devoir repartir voir mon oncle, s'il te plaît, s'il te plaît, appelle-moi, on reste en contact. Et elle a dû raccrocher rapidement, je ne sais pas pourquoi. Donc elle m'a dit qu'elle repartait là-bas, quoi. Mais on peut pas la laisser comme ça, il faut absolument qu'on aille la voir. Ben, je m'inquiète assez, ouais. Mais je savais pas trop, en fait, quoi faire. Et c'est vrai que c'est un gros souci aujourd'hui, ouais. Ouais. Je vais tout faire en mon pouvoir. Il y a une association qui existe pour trouver les financements, et cetera. Si ça t'intéresse, on part ensemble. Ah, mais alors là, sans problème, vraiment, incroyable. Ouais, ouais, tout à fait. Il faut absolument qu'on aille la récupérer. Donc c'est possible, il y a une association qui s'occupe de ça. Ouais, ouais, ouais. Je vais tout faire en mon pouvoir pour qu'on ait les billets et qu'on parte le plus tôt possible. Moi, en plus, je travaille pas, donc ça tombe vraiment bien, ça serait super, vraiment, ça serait super. Incroyable, incroyable. Non, oui, ça, ok, ouais. Écoute, je vais te donner mon numéro et tu m'appelles demain. Là, j'ai rien sur moi, comme ça. D'accord, oui, je vais prendre. Je te tiens au courant dès que possible. D'accord. C'est incroyable, je suis complètement affolée par cette histoire. Voilà. Donc sans faute, demain, tu m'appelles. D'accord, sans problème, vraiment. Et à demain alors. Ouais, à demain. Merci beaucoup. Walaɣ usan-d si lɣerba ɣer ɣur-s. Walaɣ ad tt-afen d keččini. Am akken i s-yenna winna zzman, a Sidi Ɛli Waɛmara, a lmeṣbaḥ gar tmura, a lmeftaḥ n tewwura, ad yerḥem Rebbi timezwura yesɛan tineggura. Taqcict ad d-tuɣal, ilaq ad tḍeggreḍ lweṛt f yiman-ik. Sɛan cci, ar ɣur-wen i tt-id-iḍegger Rebbi. Ddut-as di lebɣi tgujilt, a wen-yeddu Rebbi di lebɣi. Keččini a Ibrahim a gma, ur yeɛǧib ara lḥal. Kra n win ineǧǧden s yelli-s leɛmer tezwiǧ. Kul yiwet s lmektub-is. Yelli-k, ad s-d-yefk Rebbi lmektub-is. Yelli-s n gma-k, ad s-d-yefk Rebbi lmektub-is. Xir n wergaz di tmurt-is wala kennawen s lberrani. Kker si tawwurt ay akken i Ccix Yunes. Slef i wudem-ik d ɛebd-is. Tinṭas yelli-k d idammen-ik. Ini-as i tmeṭṭut-ik, d nnif-ik, tawwurt a Ibrahim. Ula d akernu, lawliya ugin ad k-walin. Tawwurt. Tawwurt a Ibrahim, teqqar zzyara. Wala, akken nefka. Nekk ur ttaṭṭafeɣ ara iṣurdiyen. Ṭṭfeɣ di Rebbi d nnif n Yeqbayliyen. Tawwurt a Ibrahim. Idrimen d lewsex n ddunit. Di lehna ihi. Xeddmeɣ i nnif n Rebbi. Xeddmeɣ i lḥerma d laṣel. Tawwurt! Bonjour. Bonjour. Nous sommes à la recherche d'une jeune fille, Doudouche. Vous en auriez entendu parler ? C'est cette photo à peu près, voilà. C'est elle, sur le portable. Oui, je la connais. Maman, elle est à Michelet. À Michelet ? Oui, je l'ai vue à Michelet, oui. Mais c'est où ça ? C'est tout près, c'est la ville de